Koja je veza između straha Božijeg i ljubavi prema Bogu? Početak mudrosti je strah Božji, kaže se. Božji nije strah, strah, strah kao da od neke utvare. Strah je onaj koji, početak mudrosti, ako smo mudri, bojat ćemo se Boga, bojat ćemo se da se ne ogriješimo o zakon Božji, to znači to. Znači, ne strah od Boga, kao nekoga koji jedva čeka da nešto pogrešimo pa da nas udari po prstima, da nas kazni. Ne, strah Božji je u stvari strah da se ne ogriješimo o zakon Božji. Tako da je to početak mudrosti. Prvo je strah Božji, znači strah da ne napravimo bilo šta što je ružno, a drugo, upravo taj strah proizilazi iz mudrosti, kako tamo strah, početak mudrosti je strah gospodnji, ali iz ljubavi naše prema Bogu. Jer ako nemamo ljubavi prema Bogu, onda nećemo brinuti o tome da li ćemo da ugodimo Bogu i da se potrudimo da izvršavamo njegove zapovijesti, a njegova zapovijest je: novu vam zapovijest dajem, da ljubite jedan drugoga. Znači, nova zapovijest je zapovijest ljubavi.